Dobbiamo ucciderne alcuni per spingere l'elite a parte di vita Va tu di caccia, uccidi il versaglio e l'accultatura per attirare l'elite Vai, ti fai quello Guarda che si gira mentre gli sono dietro, ma va Ah ti sei raggirato? No aspetta, no, vienimi a vedere un attimo soldia, devi dirmi l'animazione com'è Secondo me tu vedi che io volo Ah Mary lontano Ma? Era tornato in vita, vabbè Vabbè vabbè, perché No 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 Dai, ma porto demonio Ma non si flasha Dai vaffanculo, c'è ho aperto la porta, c'è lei davanti Dai vaffanculo va Guarda come bisogna Vabbè guardami il soldio Tu mi vedi volare Aspetta Ah C'è ma che sfiga o apro la porta, c'è lei davanti Neanche me l'ha detto il sensore del movimento che c'era C'è lei davanti Allora C'è lei davanti Erba, erba, erba Erba, erba Erba, erba Erba, erba Erba, erba Erba, erba Ma chi è? Chi è? Oh merda No no Mi va a terra anche questo Ma perché è così difficile? Perché mi vedono attraverso i muri? Perché? Che c'è successo? È un finto moderato questo È un elevato punto moderato Guarda Guarda Ancora questi Oh Madonna No Non l'avevo vista Perca troia Sta è merda Oh Dai dove sono i miei? Sto ricaricando No Uno qua No Sono infiniti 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 Qua dentro? Sì è qua dentro No Non è qua dentro Ma dov'è? Sto ricaricando Oddio Oddio devo grattarmi Oddio devo grattarmi Maria Genovese Eliminiamo il mio bersaglio Vediamo la cosa c'è qua dentro Sì lo so, lo so Madonna Quanto parli Dov'era il DA Scusa da qua non si può saltare Aspetta che felighisco qua Tuna che è una stanza piccola Deve non essere qua per Ah ma è sopra Pensavo fosse lì dentro Questo è un po' coglione No Aspetta aspetta Almeno se ci dobbiamo muovere Eh sì parametriità Ok vai vai Cioè fai il fake Vabbè faccio aspetta Ok Questo dove cazzo ha Oddio Aspetta Nemico Oh cazzo Vai vai aspetta Oh merda Uno l'ho rotto Per capire qual è quello che sta arrivando Non è questo Eh Non è facile Non vedo Ok Vai Vai Ho preso un'altra cosa Eh Ok Ha fatto un altro albero Un altro ramo Scusa Ok Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Anche No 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 Dov'è? Ah Sopra Beh, estragiamoci che è meglio Perché qua Quanto ho vivido io Qua c'era anche un nido L'ho sentito Oh merda No, no, no Questo mi prende e mi infizza Viva, te lo vado a portare su Aspetta Ok, ok Madonna Che arruvato Oh, madonna Via, via Mi ha rotto il cazzo l'asca Madonna Pericolosa